Hi mizengpa zong hi Jesuh nih dam na duh maw tiah a ti. Bawipa, paihtu ka ngei lo ee tiah a ti. Mah hin tibual a cangh hi rak cang taktak in mizaw rak dam hna selaw Jesuh nih zeitindah ti lai tiah cun vanmi cu keimah sermi an si, keimah tapeh an si i asiahcun paihtu na ngeih lo caah tibual kha damnak taktak rak si selaw Jesuh nih zeitindah ti lai tiah cun kha asiahcun a ṭha, paihtu na ngeih lo caah keimah ka um lio te ah vanmi cu ka bia kaa khat a al ngammi an si lo caah vanmi ka run kawh lai i ti ka canghter lai, a cangh lio bak ah kan lak lai i na tokkhot in kan hlonh lai tiah a ti hrimhrim awk a si. A ti lonak cu tibual ah hin damnak a um lo kha Jesuh nih tette a piah. Asiahcun zei ruangah dah hi mizaw pawl hi tibual hram ah an um tiah cun mi zeimaw nih khan hlan phung in an rak hlen hna i phung rop a hngakmi an si. Hi kum 38 a zengmi pa hi hlan phung rop a rak hngah caah damnak ah a rak ruahmi an damnak um lo i hlan phung rop 38 a hngah hnuah damnak a hmuh lonak a ruang a si. Pathian minung hna, kum zeizat dah phung rop tangah kan um ve? Kum zeizat dah phung rop kan rak hngah kha? Damnak um lomi tibual hram ah voi zat dah khua, kum zat dah khua kan rak sak? Fiang deuh in ka vun chim a si siah cun tuchun tu zarh ai pummi Pathian minung vialte hi Lai lei ah rak um law US in nan theihmi bia vialte hi nan thei hrimhrim lai lo ti cu ka chim ngam ko ah. US nan rat ca pei nan hmuh ning a kau deuh i boruak ai dang i Pathian bia tampi nan theih i nan va pianthar ko cu. Malay nan phak ca pei nan i fonh dih Pathian bia vialte nan theih nan pianthar ko cu. Lai lei nan um lio ah piangtharmi kutdong zatlawng nan si. Fiang te bakin ka chim. Zei ruangah dah Malay lawngah nan pianthar i zei ruangah dah US lawngah nan pianthar dah cun phung rop pei nan rak hngah cu. Mithi ka nu hi piangthar lo bak si. A thih tiang a piangthar lomi si. A poi taktak si. Ka nu thi ah keimah zong ka piangthar lo. Ka pa zong rak piangthar lo. Ka pa pastor sinain ka nu thi ah piangthar lo. Ka nu hi nu ṭha nu fel bak a si nain thlarau biatak an rak chimh bal lo caah piangthar lo. Ziah pianthar lo? Khualtlung cu a daw tuk, mileng sakai a daw tuk, ka pa upat tuk, a fale vialte a kan zohkhenh ṭha tuk ko nain biatak kha an chimh bal lo caah ka nu nih zumh awk a ngei lo cu. Cucaah ka nu hi piangthar lo bakin vawlei a kaltakmi si. A vanchia ngaingai, a poi taktak. Ka pa tu cu zan khat ka chim bantukin Pathian rian a ṭuan chung a piangthar lo nain a zen hnuah keimah nih khamhnak thawngṭha ka chimh i a piangtharmi si ka ti kha. Thlarau in keimah nih Pathian bia ka chimh ruangah thlarau in Paul bia ka hman si ahcun thlarau in ka fa si i tisan a fa ka si. Zei ruangah dah mi ṭha ṭha an pianthar lo te cun damnak a um lomi tibual kha fel tuk in an rak hngah caah a si. Hi mizengpa zong hi kum 38 bak damnak a um lomi tibual rop ah a um i damnak a hmuh lonak a ruang a si. Na ti laimi cu cawnnak sal na vun ka hal len hna i ziah Bible ah pei ai ṭial cu na ti le ṭial fom e. Bible ai ṭialmi cu hlan pawl i an rak zumh ning kha a si. Cun nan hngalh bantukin hlan lio ah lungpi raithawinak kan tuah tikah an rak dam caan zong um ve taktak ko. Arte kan i put i arte an rak i put i saṭil te an rak i put i raithawinak an rak tuah tikah a rak dammi an um bantuk fangin hi tibual hi hlan pawl Jew pawl nih damnak i an rak ruahmi phungrop a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Jesuh cu a ra i damnak um taktak lomi tibual kha minung tampi nih an hngah kha hmuh tikah tibual ah damnak um lo, keimah bia damnak um ti kha langhter a duh i keimah ah hin damnak a um, keimah ah lawmhnak a um, keimah ah hnangamnak a um, keimah ah zungzal nunnak a um ti kha langhter a duh caah sau bik cem a hngakmi pa kha dam na duh maw tiah a ti. A leh zia hmanh a thiam lo nain a thiam lo kha Jesuh nih a theihthiam i na ihphah i lak law atu tho tiah a ti. Jesuh ka chuak bia ka khat in 38 mizeng phungrop a hngakmi pa nih damnak a hmuh. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh ka chuak bia hin damnak a um. Nang ta na zaw ve maw? Mizaw na si maw? Na dam ve cang maw? Hi zawtnak cu taksa zawtnak si hmanhsehlaw nang tah taksa in dam hmanh law thlarau in a zawmi hoi na si maw?